Apes amat gua dah. Apa sih kurangnya gua? Gua udah baik ngasih ini itu, sono sini gua anterin. Apes, apes dah. Aduh, wah, mentang-mentang gua kagak punya apa-apa, gua tinggalin gitu, Mbak. Buset, buset dah. Buset deh, rumah bae lu. Sialan banget datang gitu. Bocah suwe lu. Terus Sialan banget lu. Ngagetin gua doang lu. Hah. Gimana kudunya ini ya? Ah, gua ke rumah abah wae dah. Ah, kali we pikiran gua tenang sono. Curhat apa bagaimana? Ntar nanti kita mau mitos lagi nih. Iya nih, biar jurus-jurusnya apa kita latihan di rumah Abah aja yuk. Yuk, boleh nih. Bang, mau kemana? Mungkin tuku aja. Dompet tanggung bulan kusut baik. Mas sama bocah lu. Kenapa dia? Enak banget. Tinggal setengah kopi lagi. Siapa ada di rumah kagak ya? Ah, coba ke rumahnya dah. Bocah nggak pada kemari. Biasanya pada ngumpul kemari. Nanyain latihan, latihan, latihan. Lah, kebetulan itu siapa lagi ngopi. Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Boleh masuk dulu ini? Boleh. Masuk, masuk. Ada apa, Dukong? Hah? Lu tumben kemari. Iya ini. Ada apa? Lu pakai duduk. Belum disediain duduk, belum ditawarin duduk. Lu jangan duduk dulu. Diri dulu nih. Ini Boleh. kurang ajar banget ya. Pakai kasih duduk ini. Ya, boleh duduk. Ya. Lu ada apa lu kemarin? Ini biasa ngobrol aja ini. Lu mau ngobrolan apa? Tiap hari? Tentang silat, Be. Ya silat tiap hari juga lo lakuin kan. Iya kan biar pinter, Be. Oh pintar. Latih lu terus. Oh, gitu, Be. Iya kalau lu nggak berlatih mana lu bisa. Harus berlatih. Tumben anak-anak yang pada kemarin. Ini gua lagi nungguin. Oh, Lu kemarin. iya. Iya. Lu jangan main makan-makan aja kacang gua lagi makan lu main makan aja. Kagak boleh ini. Kalau belum ditawarin lu jangan makan dulu. Oh, ya udah. Lu makan kacang. Mau. Baru kalau udah sediain suruh makan makan. Yang mana ini makan? Nih, Oh. salah. Lah, Nih yang ini. pantesan kulitnya Nih, itu, Mbak. Ini. Nah, baru bener ini. Kacang. Enak pisan ini. Asin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Rame genengan. Iya, cuma berdua doang nih masih duduk. Salim lu. Buset. Udah sih. Lu ada apa sih? Buset, buset. Kenapa Siapa? pada? Ada, Pak. Kita lagi ngobrol, kita lagi berkeluh kesah. Kucing ledek. Memang kenapa? Masih pelak kesuh, pelak kesuh, pelak kesuh apa pelak? Pelak kesah. Keluh kesah. Pelak kesah. Kenapa kamu udah tua? Perkara perempuan ini ya. Apa yang lu rasain? Nah, kita udah baik, udah masih ini itu, anterin sono sini, tapi kita ditinggalin gara-gara motor kagak ada. Motor tarik dealer di merek sama cowok lain. Hah, elah. Oh, masalah cinta. Ya Allah, begitu-begitu. Ah, udah cinta mah itu. Ini cinta, udah dikasih belum? Cincin. Cincin apaan? Ya, lu lamar. Puan, gawe ke belum? Ya, sekarang kalau mau lu gak gawe bagaimana tuh bocah mau sama lu? Kalau lu nganggur. Iya, Langsung lu lamar kalau lu gawe. Rumahnya enak itu. Mau lo kacang? Mau kacang. Lu tumben gak sama gua. Bisa jatuh. Makan dah. Wah, ngapa sih? Apa yang lu kasih ke gua? Bisa kulit semua. Kulit kacang kan? Kalau ngasih orang jangan yang Yang mana gue emang? ini. Tadi kan yang makan yang ini. Itu makan. Taruh beda bawa dah. Lu buang sini, jangan sampah. Nah, terus bagaimana ini, Bah? Bagaimana? Kita ini kudu pergi mana ini? Yang penting lu kerja dulu. Biar tuh orang tuanya tahu kalau lu kerja. Orang tuanya itu kalau lu nggak kerja, lah bagaimana orang tuanya lu mau sama lu? Sampai tuh anaknya mau dikasih apa kalau lu nggak kerja? Gitu, Bah ya? Lah iya, Tuh. Iya. Jadi kita kudu gawe dulu ini. Gawe dulu dah, lu mau kerja apa kek? Yang penting halal. Ini ya. Kagak lama dah nih kita dah. Mau kemana? Balik ah, mau nyiapin lamaran, nyari gawean. Ya, gua mau doain aja. Ya, doain aja biar berkah ya. Amin amin. Udah bang, gua balik. Ah, elah. Apa sih lu? Buset deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak banget ah kacang. Ini gua mau gua doain biar si jantung, biar ada rezekinya, yang lamar bocah itu diterima. Amin. Kerja biar di sukses dah jadi orang. Iya, amin dah. Udah bang, lanjut kopi tuh. Kacang, kacang. Oh, iya, enak nih. Iya, Enak. Bisa dengerin orang curhat, makan kacang. Dah. Sial dangkalan. Datang kemari cuma ngabisin kacang doang. Sialan banget bocah. Biarin bang, ntar ketemu. Nyomelin. Suruh beliin. Oh, beliin. Iya deh. Sialan banget. Orang lagi enak-enak ngopi, makan kacang, dihabisin sama dia. Lanjut deh, kan.